Fa, Mulan. ¿Acá? ¿Pero quién carajo te preguntó, pendeja? ¿Venido adentro? Ay, la puta madre. Hoy le puso mucho chimichurri a la carne, la vieja. No, la verdad que demasiada cheta tu ropa, querida. Tenés que hacer ropa más turra, más argentina tenés que ser. Tengo la misma voz que Edna Moda, viste, cualquiera esto. A ver, si te haces tanto la argentina, recítame el primer verso del Martín Fierro. Aquí me pongo a cantar al compás de la vihuela, que el hombre que lo desvela, una pena extraordinaria, como el ave solitaria, con el andarse con verga. ¡Consuela! Ese es el primer verso del Martín Fierro. ¿Tenés un machete, boy? Está bien, ¿eh? Diga. Ahora, se va el mate. Para ser una buena argentina, tenés que saber cebar bien el matienzo. Mirá, tremendo tegobi me voy a hacer en la jeta. Y además de saber cebar mate, tenés que saber cómo prender el fuego del asado, porque eso es muy importante para todo argentino, prender el fueguito para el asado, ¿eh? Gracias por el mate. Espera un cachito. ¡Pero cerrá el orto! Vieja, dame un toque que tiene un bicho. ¡Tira un bicho eso! ¡Tira! ¡Ay, pendeja, hasta que te parió! ¡El orto! ¡El orto! ¡Me quemo los gente! ¡Me quemo los gente! ¡Se la vea un suave, Ulan! ¡Me quemo el orto! ¡El orto! ¡Me quemo la pena, Ulan! Seguro que Mulan ya es argentina, ¿o no? ¡Ay, ay! ¡Re sorry! Perdón, nos reímos en Disney, hijo de la puta madre. ¡Ay, tremendo quilombo el de Mulan! ¡Pero la puta madre que te recontraparió, pendeja! ¡Escúchame! ¡Podés saber hacer mate! ¡Podés saber hacer asadito! ¡Pero no vas a ser argentina en tu puta vida! ¡Vieja de mierda! ¿Quién se cree que es? Le voy a demostrar que yo sí, yo puedo ser argentina. Mate. Haciendo unos buenos matienzos, compartiendo un rico asadito. Mate. Del norte al sur yo soy argentino, gritando los goles de la selección. Hola gente, ¿cómo están? ¿Todo bien? Vengo a decirles que se suscriban al canal de Fede Polito, síganlo en Instagram que es Fede Polito y hagan todas esas cosas. Mientras tanto yo tengo un asuntito en China, tengo que ir a salvar China, ¿no? Es cosa de todos los días. Chau chis, nos reímos en Disney, pero yo ya soy de Disney, ese chiste de mierda está siempre. Chau chis, ¡mua!